South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigiriye amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa kurigiriya amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigeria hoge Tembe TV karibu sana naende enemesa ikionga chinsa inye hasobotuko bwa 14 motinyo kabiro mwako yagabwe chiri bubere 25 nchingoro kwa Clinton ndigi Wilson Makori kuri sense moyo munwe manyerio na to gocha ko bwatira no botuko bwaro kumanyari na kiwe ase ritukerige karanso ikobe na ntuko ikomwe. Karibu sana mwancho morigeria abone kionga chinsa inye togocha ka kurwa se county ya Kisii kubwatakana no gochengero kweru tukeriga iri 14 kera umutinyi okabere kera umwaka rigo chengerwa asokwane kyo bwanchani go cyase cyamate ao niko bona abatende kurwa segeta sene kiga kyage Tembe TV na boigo abararia kubwatakana ne abisyo movement rep county ya Kisii mheshimiwa Doris Donya baikana CHR NN se county ya Kisii yiwe kutoka soboga takatifu mu cyobosongo unenchira muyogo kigosangana basibwa se kichere cyo naboigo kwane cyakoboro kyo obwanchani se ritukeriga buna gutuma nyumuri kito Daniel Onteri. Kero mwaka hitariki 14 umutinyo kabiri nsengima nigego chengera ritko lya banchani ose Valentine's Day lirigo chengero hasi chinchira au higati yabo abanchi kumirana korambali okoboko ucyase balia bagendrete gwetera imechando au abanchani kogorera na mauga nebyegwa
na bande nigo bakweboya chianga chimbaliri bunenchiremo yokulichengera asomwa koiga Getembe TV na Getembe FM no boteneri bwae bokoragwa na Obad Mukwa bakubwatirana ne abisi y'umuimendere pwe county ya Kisii umuske Donya Doris Aburi nigo batarera echera ya Kisii na mona sensemo y'abasubati abasanga na barabo igoro y'ubugima baba obosemya kuba omoyo hasubugima na magega basanga hasukulia no kunywa. On behalf ya management ya Getembe TV na radio na ofisi yo Mogumende Doris Donya tuwaka niambia mono aso kwari kwa gocha se Kisii main prison utakasherekea tukulia Valentine's Day rero tuwaka niambia mono bali ba support twachaga iga mona se Doris Donya management ya Getembe kora uno modageta Obed Mukwa nga twachire twikirani diga twabategera bali basibire maiga basubati batere nga bande mbanya gocha gukwanu nabairi babo sinich family cyabo asenja magoso yabete gakorekana uchakero mwako no myake kubwati ntobeto gochaka kubakwania basubati basibire maiga no ena baka basibire maiga andake kurugara sibakuru kurwe binyoro abantu mbabange lakini intubuna Getembe TV na abantu bonsi etwacha kubaro kyo bwanchani eje ne ntunde ntanga kabisa egetasini keito kya Getembe TV kimokire getambukero kyo gotarera abasibwa asechereiga na nigo tore no gosomera buna asemya ke gocha na nde ntobe to gotarera abasibwa abo ukwana chinga kecho abo bisabaiga kurwase abisi y'umuske Donya abalinge kuragwa na Happiness irere nigo bamenta buna yabisiga nibwate mirobirinde emenge ngabuniga ira chikogenderwa gochase chinsemo au imeye county ya Kisii iliyokoro kyo bwanchani bagotanga litukulia mapenzi bano twararende abantu bali bale megali abasipati bali na barabumbaga ne ilikorora abantu bali babanjite bachire kubarora ku ofisi yo Moguman rep na ofisi ya Getembe TV ero twatarororo twabairira chindagera bali na gotenga keigo twakora tuwasekire na barabu tuwatengire at least na baba feeling ambale part of us no wanekera bacha kuruma bali bagana iri kuruma na bago feeling aki abantu bamintumba twigita abantu bari baitumure gari inka manyanga yesonga tabaringana arengechera most kondra yonga the first charity use first activity utakere gukora uratarira abantu bare basibire abaro banyari kugubanja ni bulina abanyato sibire ntubata abantu sikare batuanjete igitambo kiga nigo kiagokia abateneri bechera bagendera kuboria ababwatani ao bayigo kugendera gutarera basibwa baiga nkurubudire gedaseni kya Getembe kurega sechera ya Kisii litrane nguruko Daniel Untiri Memono murikito Daniel Untiri na robotero senchera yoboikerano ayokaine kiwa asechinsemo sabana inchi baesokia gusangana cyamate cyabo korokya obwanchani nigo murikito dipo nasanya nyarako bakagosangane gati abana inchi abo bagendera nemirimo yabo yabotambe abigo bonchoria hasekeri bate abo nambaro uchi okone kororo kugochengera litukeriga kubwatakana no gokonga kubugima okwaberwa kweneki wa sensi ya Kenya samatko abwango igorobotiro senchero bwikirano. Ninaelewa Valentine ni siku ya wapenda nao, lakini sasa utafanya maneno gani na pesa? Unaona hii maisha pia haitupeleki vizuri. Kama mimi nimetoka asubuhi nimetembea, sasa ninarudi na shilingi 50 kwa nyumba. Asiri tukolio kwenyera obwanchani amo nabanchani ria Valentine's Day nigo tuomerana nebigori ao anene county ya Kisii abwe baba gusanga ibirengerero byabo byo kwenyora abamwabo. Unajua Valentine ni tukolio mogoko kubwato mwanjiogo nilikuwa nimechill, so nikapata na mpo mwingine hapo hivyo akaniambia kama unataka tupendana leo ni siku ya Valentine, so kama hivyo niletee maua then ndio tutaona njege ntongo tebarero ndeno moko sana amoga na mugoreire kararora nganje angobwanja bori wekene naroti ingwanga ase sekta yabaonchoreria nigo bonia bwa mauga bwa babera obokongu mwako yo Valentine yabeire nkongu ase nginjo uchumi ya Kenya yabeire nkongu sana nonye yani toko nyara kogora montori uwa nonye ndagera nyumba kogora saine nkongu ase nginjo bugumobwa tobereire obokongu ati ko bitari nawo ndiya mauga tano ngakurumama akarange bintombi engero take biashara mbiyo ya pesa karanti batomba bugati nonye nabo nigo baerera bagoteba
obuya bw'erituko eriga lya Valentines nigo bono bagenderete gokea. Lero being a Valentine Day enabere worried abantu etumigire paka bunanje mbwate 0 flowers okoba tingdi in a situation yoko manage gora even my wife even 1 flower due to difficulty in life. That's why I couldn't manage. For sure, I'm worried about the situation we are living in. If this goes on after the next 5 years, I think we're going to die, all of us. Thank you. Ine chingaki ligoriria mauga na boigorigoririe ndagera liarenganire ninkigose orachore kugorera eamate yao makoyo ugochagete njere ngao yutajete gusi tukamukaribisha biya lakini abachieta tatu tebeti kende gionse Valentine yekire abantu twara ba celebrate kurumayaga obogimo bokongetepa bone riuga ria Valentine kogora bose nebi tumeme torire bere nkogora ngire romo kungu nyombara ba na bana wali uga ngore riuga 200 nobo se bitumeme toriro bere 200 na kinkogora riuga ntigo bituma Ginko ripoteria egetaseni kia ukia getembe kuruiga somuchi obosongo ritiria na inkoro kwa Dipon Asanya Memono murikito Dipon Asanya mwancho murigeria nugo kwanengana enkwanya ko bago konyora oguchengira ritukeriga ni amateri ya gasokoro kia obwanchani bono togoska bosio nigo amate mukuru ase kinyoru ya Kirenda egotoka ase ward ya township bunge West Mogirango ase county Nyamira enka heyo mwaka Crisantos Mogere hamo no mongno ya leader bosibori banya ariko bago esokya na kurwa okoboria gocha ase bari bonsi bari no kugani okuyago eso negatina ko bakonya barabo kone kiabuno mwana obo oyo menyete no barema obwate myaka 13 hanya ariko bagakonyoro bokonyi bokogendereria na masoma nime yekinyore kega gya Kirenda aigani gotokomerana amo nomongina leader busibori oyolengina Graphins Mogere oyogeta senike kya molekera matuka make aitre mwana oyo naro molema lakini namonyorete iga namonyoreta ka chenche kara kabayela kabobulwe bokuru kuchontis kera namwirete nyagitari bakambeke what 2 weeks kolengana mo na leader busibori igakwerera buna akiniri umwana igasegeka k'emyaka 14 yaitire oyokolengana monere utayibule twina bole mubuiga onyena boni gabarai ao bagendreko bagotarere nkeye gabunenchire ya moyokorwa obokonyi asumurai bwango mono taraga no MC korwase wadi ya township omoske duke oyage masira oyo mubwatokera wheelchair eyo eamatega yagokera nabono niyo eamatega yagandreko bagegwa esokya nakoboli ogosiro korwase abaraibe chingenjo chonsi elio umwana yiganya ariko bagakonyore skuru ya bene iyo banyorire asinsa mukiri cha St Matthews Nyabondo elianya ariko bagawe konya samatuko alebosyo korweri bona twendereira amasoesi bakoikire myaka 13 oyo no yo 14 awate bona skuru umwana yatagite na nyorire skuru ekuru St Matthews Nyabondo na sabiro bokonyi kurwase muri abarai bonsi pimongo nyiro mwana yone no mungaini na amanyete kukwana na ndamanyete kukwana makege songo na sabo borai abarai bonsi pia simori mongo nyiro mwana oyo igo basabiro bokonyi kurwa sabarai bo echingenjo chonsi elio umwana yiga anyare koba agakonyora amasomo kiagera na amanyete gosoma na amanyete kukwana aise konyoro bokonyi na baraje kwekonya guchi mutwe akina saba monkonye umwana ono mongaini aende skuru eja kwekonya akia baraja sumuko iguna ncho bokonyi ntagete umwana oya ende skuru asome no mwana gitu mongaini asabire jerusa mumanyi asoiwete diuki masira nayo ande kwa mbeke iroko boko kwa ase ukokorwa nkonyete wiricha na ande kwa nkonyiro ukonyi bonde na sabiro bokonye na umenire pujerusa mumanyi tibu mugaka asoigweta asora asibonega Rogers Muturi nuore maega yane inde guardian yao maega na nanya dibo asore bonega igu akyonkonyo bokonyo bumwana no mungai akina abasabira asimura asimwensipi mwigo bokonyo monkonya asugwanja kwini eiginko reporter getaseneke kya wanjete kya Gatembe Koroiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara Miamono murikito Polycarp okara noroboti rwa senchira yobo ikerano gusabagito ngamor kiwoyo na chikonyorobo konyu boko genderia sama somae tugosuka bose mwancho murigera tore na se kaunti ya Kisii nigo musubati oyo manya arako bakago utia makweri
asenka ya emega yo gutwara rio manarianka amono mogakoye asegento getera manyikana gwikira boniga asekenyoro kyabo geche gutoka asebunge nyaribari masaba ase county ya Kisii korengana ne amate musubati uyo nigo nyariko bakegwesokya na gotebanga nigo he amate gosenigo musubati uyo atwara to ngusano kego amono mogakoye hoyuriya kumurusia obugima hegento kirere kunyana ko bakagotama na gokonya obugima bwaya kuna gutumanya murikito Gabriel Nyakundi Pitkorerero nigo musubati uyo mo autia makweri sekinyoro kyabogeche sewondi echune bunge nyaribari masabe county ya Kisii yemagiga yomugakoe kotema komongenta asaminchoria na goika se community policing abubaika singiyo na kwenekia buna nigo musae oyo abwate kerengererio kyo komongenta omurugi oye musubati na rocha kwa musaja yo mwitire sana kabono musho yo igamongente te umwana oyo ne asaba meyata kaseka kaye negeko ya tua chiro muchuyo kwa korone kene twado ne kene na ta komongente njama leta gradis kwambuka umongo no chose munyagichanga aro sirie jana abaira no baringa no mugako yo na nda konda bona ne kiro borali nya musaja ndga bante no matidiu ki obwatiru no mugako ri nambo na muboringi akora na ya yo ngentire muka ene nkori niko boigo ngina aerera inchira abana ubu basumbwananire kurwa baswete asenyomo iginto kireire barabo kumutagorera inyumba asibonega akora raisko akaenda ochire no muzigo umwana yomoke namwire mpaka kumbo anyorira umwana nando abaira nando otamire na abana abo nando ochiro iranire agacha chusi amatanga twabwata kinda amatanga bakangya kumina no musacho bakayerie nyumba yana Abaswati baganiwe kuba maiso asikinyomo amona basaye ko tiga gutumeka amalyogo yogotindi ayo aranyare gusaria kinyomo cyabo ngina byara atagurite so yendo da biri abasubati ase mwaso kire gukia sika bayiboli bayino nali mole zike muzika bakekenyoro genda mutige kunywa marua nenda bakungu babalende Neino bakungo basika banyakobya nabayisobya nali muri amenyo muki mwaje moko koraba moko ingo reporter getembe kurwa sebunge nyari bari masabe county ya Kisii ninche Nyakonde Gabriela Memona murikito Brian Nyakundi no roboti rwa senchera yobo ikerano mwancho murigera tugosuka bosio ritukeri morioka bosio boba chori wekombekeri ki African Union Commission AUC aikikiriga tiko choro munyakerugo orache kurana sentunde yendere bosio asomo choma ne Addis Ababa ase enseria ya Ethiopia somo raibwense ya Kenya muskule mruto haganda takora igatia bara inabega bana inchi kwane kyabuna mheshimiwa Raila nachikonyora obubuyobu hasense ya Kenya nka nigo egati yabara inabega bana inchi baganda tagwesokia sebonigana kumwakera eko mheshimiwa Raila Odinga asabange babere bakumoganiria amaya na gusabanya ariko bagako chia kwane kya konyora obubuyobu hinachikora orogongorega rwa Afrika tunamuomba hata akienda huko hata kama atapelekwa kule Ruto tunaomba ajue sisi kama jamii kama Kalonzo Musyoka tumesimama na yeye zaidi ya miaka 15 sasa 2027 sisi tunangojea arudishe mkono. We want to wish him well. Tumekuwa tumetembea na yeye akiwa kama kiongozi wetu wa Azimio and we want to wish him well akienda huko, na tafadhali akienda huko aambie watu wake wasitusahau na wasiganduke katika Azimio ya umoja. Lakini pia asipopata tunamuomba apumzike na akuwe consultant, tukue tukimconsult kwa mambo ya uongozi na mambo mengine ambayo yanahusu nchi yetu, kwa sababu kwa nchi yetu amekuwa akichangia sana kisiasa. Sasa akipumzika tutakuwa tukimwendea, anatupea mawaidha, anatupea ushauri kwa sababu ya uzee wake. Kushukuru Rais William Samoei Ruto for genuinely supporting Raila to this level. We know Raila is going to win. He is the most qualified of all the candidates. He has been in government. He has been in opposition. He has been in elections which have disputes. And every time
there has been a solution. Ningependa kuwasihi wa Kenya tuwe patriotic enough. Huyu ni Mkenya mwenzetu, wacha tumuunge mkono. Tofauti zetu zile hapa nchini Kenya tafadhali tuwache kando. Amaliza yale kwanza. Akimaliza ndio tukuje tuvutane kama wa Kenya. Ni mtu wakati yote anawekanga interest yake kando, akiweka interest ya wananchi mbele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anaweza leta amani Afrika mzima, na ana uwezo kabisa, being that amekuwa kwa opposition na amekuwa tena pia kwa serikali. Mwancho murigaria bya wananchi bagenda kumugandria amaya Mheshimiwa Raila Odinga asobochori obukagire konekiwa elitukoria ankia sabari wechinse cha Afrika bakagire wakachukura chigo chako mochora umrayumuya tokorana aiga asensi ya Kenya na nemona soro korwagusi nigo homojumbe webunge ya South Mugirango Mheshimiwa Silvana Zosoro alireire yago chiakone kiana chigo ikirania higati ya magendero ase bunge yo yaye asamochiri habari bage siasa obaganda te komocho bokoreri bwaye buno mochifu ipa se bunge nene asokwegerere meroberio ya serikali ase Mheshimiwa Zosoro asabira bananchi bebunge ya South Mugirango banyare ko babako mwali baga seboniga chikura chinene cyumwaka bwe chirobere 25 na ibere chitarai kange anyare ko bakago ikirani gati chira icyanyate ko baga kubarira kiraringe ko rya chikura cyumwaka bwe chirobere 22 Kewa atenenere buno morai kwa chorirwe egentege tangani ayamotu ayare go chimotua na ayanyasai ayare maegaga na araya mana contractor ya nyakorere yakane to 20% igoni rengeta keire 80% yagere pare yo ayo mago tenaga onga matemu nkwane bobe como contrato ita akanwa para ya netera para baada ya chote usuru tara akora kende bende bilo kora biya basere bobe tabaka boisiga tabaka township weye kerese ko gama na migosiga na mote school ya tabaka boys ena yerigere tidi tanga ni 5 million enje tabaka township enje record kana teringia bone ina tokoro supplementary budget mwaka migosio ntebi digana in fact kwa andike ile message things achingia bone ile toko koba tigamige ayebatebi we are giving them 15 million esuru ya tabaka munatua enta tabaka boys 12 eyetoye enero 15. That is the work of a member of parliament. Ayo na ayang maega ayang kugambira bono inga kali ayabo tue aliyo gontebia erebia basere bobe ekiagera gento na pimira amatukaya etogo bwata ali kondo ndurgote ibandege kutwa kolire bosetu taito ko bakorera tuanyore gotero kujia aba usito bwata namo to ofrokuya tiko bwata na tore egasiero twakoire kiwa korire okubwata na no kuya tubwatane bare kawacha to soro kana no bare wacha to soro kana no that is it. That is the game. Let's tell each other the truth. Erebia basera bobe. Osemu yande. Toge ndreko bono gakia bana wamito. Ogira konero yare ke maenge miaka yos. Amage ni mwachaga. Tegerere. Epare mwenda yeram. Eye. Yare ngo. Eta mweri korko dentara sobunge. Pare yare ngo. Eye mwenda bakana. Yare ngo. Ruto chita kai gora mata anya. Akari kwenye babu ili bachaki kukoba kuchimate tukamwane sengire mheshimiwa pepo mu MCU kabaira na bande e pare kama akoba ono iga inje my friend komenyere bisoso goli aseki timwa tipara nyinge mugirango inje bono ya negere na kingukura e para ya nyakorere na kingukura para ye tabo na kingukura para ye saka Ugo chago ikenga kia mutuote mchukuro chia mutwe mwenye mwake sabu mwenye ngonya mutwe na bere igo kio wote mwenye mesase kwa ya mwana kio wote Mancho murgedia hoikara guno to kirumo tumoko makego ase studio ya kabire toskar coordinatore ase kagetari getambe na mangi Nilan Hub
neye moya chiduka echo chikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asiligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana na ino mwancho murigeria sensemiga ya kabire mbuya mwana soko gendra gosangana into na bono togosuka bosio muraiwensi ya Kenya muske William Ruto nigo araige ikarori tukoria rero yokoringoria chisegi na bego kongusano gotindio kokogendrete kone kiwa sensi ya Sudan muraiwensi kubwatana no muraiwensi ya Ethiopia na bego muriki omonene we obama bwechinse United Nation mwishimwa Anthony Guterres negatia obwatani bande nigo baikirana na gotebe miroberio nigo bwente kobekwa yego chia konekia chisegi ya sensi Sudan inchichigoika omwerio na bego kwaneke chinse mochinda soro ngorego Africa echigandate kwaneke chisegi omorembe no chikwaneke wase chinse mecho. This is worsened by the massive displacement of civilians with an estimated 11 million people forced to flee their homes. The collapse of healthcare systems, the spread of preventable diseases and the deterioration of medical infrastructure have further deepened humanitarian emergency. Global solidarity is essential to ensure the Sudanese people receive food, clean water, basic health care, including vaccines and medicines, and protection against violence. Today, we reaffirm our commitment to the people of Sudan by announcing an additional $200 million in humanitarian funding. This support reflects our unwavering solidarity since the last decade alone. We have stood by our brothers and sisters in Sudan with $3.5 billion over the past years. Mwancho murigeria kurwa se omuchibwa disaba bainse Ethiopia tokore na iga Kenya tosoya sensemo ya siasa ama tukama kema iga yega tia bajumbe kurwa sobo mabwazi mio kogoseria gocha kumurusia bisi wetera senchira yo ikyomo swada se bungenene omonogerio monebwe bungenene mushimiwa Moses Wetangula nigega tia bajumbe kurwa se orgongoro Western Kenya baesokire na kumwegera omuske Wetangula se bono basabiranya ariko baga kwegwa ribaga ryo goikirania emeroberio ya senchira yo busibore na bwigo yo boikirano ase bungeyo. The Speaker enjoys the bipartisan support and full confidence of the House.
This was clearly illustrated in the various contributions made by members of Parliament who participated in the election of the Speaker. We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the Speaker. We put the personalities who are behind this false and fake script on notice. If they are worth the assault, let them come forward and face us in the open instead of hiding in the shadows. The members of the National Assembly across the board have full confidence in the Speaker and abide with and respect his guidance of the National Assembly. We note our disapproval in the strongest terms of any narrative that seeks to portray a contrary picture. After all what we spoke yesterday, it ended up to be a matter of Speaker. I think as Parliament, we have more better issues to deal with for the country. At midterm, the things we are doing, I think it's very unfortunate. And so the most important thing, first of all, coming from the community of Western, there is no way Speaker is going, nowhere. Nowhere. Tukusikabasio mwancho muregera toswebona se sekta yobochenu nigo muri kibutamba se wizara yobochenu Mary Muthoni arire eira na kobigo yogo ichokobeka emerobero yokoeneke bune wizara yo neche koeneke buna amaroira yoganda togwateka ase chinse chinde tari gochigoswa aiga sense ya Kenya sibona atabiro kubwatira no kuya egati abo bisa be sekta yobochenu ase emebaga au ya ense ya Kenya no bakoeneke buna heboroire bwa mpox uburere bwa Marburg na bwigo boriwo Ebola ubogenda togwateka ase chinse chinde tibori gochikoika aiga sense ya Kenya so ko bori go kwaru go chiasaba na inchi bagendera ko bamaiso kero bagenda tekoeneke emerobero yabo ya kirarituko. We have also been able to have risk communication and community engagement efforts that are ongoing to raise awareness about mpox. However, we must note that there are other threats that have emerged posing significant risk to public health and safety, including Marburg outbreak that was in Tanzania and Ebola that was suspected in Uganda. These two outbreaks remain active, heightened, and we have heightened risk of cross-border transmission into Kenya. And given our proximity and frequent cross-border movement, Kenya remains at high risk of importation, requiring urgent and coordinated action to mitigate the spread of these two diseases. We are not an alien country. We collaborate with the Ministry of Health, our partners, in order to identify the appropriate, to minimize the risks, as well as to provide the appropriate measures so that safety of the people in the Kenya remain as it is. So we thank to the Ministry of Health, our partners, WHO, and all the stakeholders to contribute towards the minimizing the risk of the health. Tukuska bosio mwanchu morigereria yamate na boiga basani baye Leonard Mambo Mbotela muri nyarako bakago siria obogima bwaye ejuma yiki yaeta niko baina kia emisa yo mwere yo kumunyora ase kanisa ya All Saint Cathedral ase county ya Nairobi ase yamate ya nyarako bakego kwandra obuya bwaye na bwege miropedia nyatiko bakago ikirania kerarenge moya sibona baga ndinya sanya nyarako bakako yebeka enkoro yae asaragia. Met my husband Leonard in 1965 while working as a cashier in the heart of the Central Business District of Nairobi City. We got to talk and know each other to the extent of becoming friends. From the time we met, he approached and treated me with great respect. And from that time onwards, we loved each other. He always made me laugh, and in 1970, we officialized our wedding and were blessed with 3 children who are now adults, Ida, Jimmy, and George. My husband loved his family and children
but was a man who did not like conflict at all, and while a public figure, kept our family safe from the limelight. In 1982, when the attempted coup occurred in Kenya, I remember opening the door when the rebels knocked. Everything happened so fast, and at some point I thought he was dead during the fracas, which most Kenyans recall. We thank God for Leonard being the voice that saved the government, resulting in the coup's failure. My husband has lived a blessed life, loving people and enjoying his work. When he fell ill, my son Jimmy became his primary caregiver, and I'm very thankful to him for that. Leonard remained generous throughout his life and cared for me as the mother of his children. We loved each other, and I regret that sickness has taken him away. I'm thankful to God for a life well lived and wish my husband rest even in death. Blessed be the name of the Lord. Mwancho murigari ya kuruase ensemo ekionga chigosori niko bonege kombe gya Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza kyanyarko bageko ne kiwasegeti ye chigosori kya Gusii ase ababwatani ase sector bachono kubwatana ne serikali ye county ya Kisii baikira nabune nchire moyo chengira litukeriga nabiko kone kya chigosori ao hasegeti kya sebono batebire nigere bune nchire yamo yokwendra gusegeta ebiegwa nabiko koro kya obwanchani gochi ase abakuri meremo hanemo na ase sector yo bachono. Ase malidanguru Dr. Imeke Marita mo chief executive officer wenya gitari itende ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Uno mwaziri itatebire ituri ya rero itwanyorete nga iri abandi bakare gokoba mauga twetu bwate ndoguru nga Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza. Ngejo ane linga abakoliegas entundite tokora masoesi marire munabona ya hypertension, high blood pressure, ya sukari, ya cancer, ya obesity abuchire asubiri utakora masoesi gene nchire yemo oko make sure nga tuna bakoliegas afya twakorire murita masoesi egera roire amange lyagotange kana masoesi tunyarko tokonyatanga akubwa mono toro kyo mufano ase abantu bonse inga kero muntu natakire uri gishinga ki ochiesa egero mubere okora masoesi nalio marumna ya high blood pressure sukari cancer turanyarka batokonyatanga togendre kokore masoesi ya mangi gwetani ya mwaro rero tobe toko chamo asaba koli gasi bafya nandi muno mosiri ateba mugaba noito na atagete chi department chi chons shikore omoyega muno yoga era to chamo to promote na unity asset department igora kiaye gekerege kenene nyare ko kaniga segeti kiagera otambe etole chio bisando kwa tikazi mbiya aseki afya abakolerazi abantu bose sababeta aje segeti anyana ko munyoka anyana kwa mugere yabo enough space kolegas ariyo bisioka na segeti ngo ikene ko jaga segeti korosia tournament ko afya tournament as a department ya health and to assemble department chiro chons as a county ya Kisii nyare koyega mfano iro nyare ko department ya health do chamo ko se mepire munega nyare ko konya koreta unity of purpose
Nabaigo ase ekaunti ya Nyamira mwancho murigeria bose gw'ichigosori echo chia regionals chikageire kwenekiwa umutinyo gatatu mwaka uyu gase bunge ya West Mugirango ase skuru yekenyoro technical egotoka ase wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ase ekaunti ya Nyamira onye nigo abatenderi begosori yigo banyariko babagwesokia na kuwakira mbuye muna barai bari baenekire bune biti ande mone kige skuru yongo ikanakera ase nchererengia uchi akwarigania chigosori echo gati chigosori chino mwancho murigeria chira chekwenekiwa sama mirano yo regionals ni chigosori chinde chira chekwenekiwa amonama minyoko rugby cross country naboigo no mupiro ria o handball kura sense meyo Eroiga etobwate michezo ya basketball, athletics, handball ase kiwango gikoro kwa divisional. Asa athletics etoandreta host school 33. Ase basketball rero etobwate school isano nemo. Ase school isano nemo chira ase kinyanganyiro kia rero kitimubere asaba iseke kitimubere asaba mura qualify go so the next level yekoro kwa sub counties ekoba next week ase school edo kenyoro ya chorizo ase ngenje bwata facilities kingia chiarosiwe n'abayisani baitaba ya partners unabono umuchumbe oito o West Mugirango bwana Honorable Steve Mugaka murigere rimaega yane orosiri egetie kiyagia international standards egetie kota are Nyamira ngima bune county egetie kota are Kisii bune county egetie kota are Nyanza bune region ekenyoro technical nero yoke bwate egetie kebekire cabros kemakire na morocho maega abana bandrete gutina umupira obauti no ku basket tutate gwakero umuchumbe ngamu yamono rero twacha sport division ya Nyamira especially jene coach ya basketball na chingana nyine gitikiriki ya sana yego facilitate talents ya bana mwe jene coach ko wakasane ko no team neke kero siri ke konye konaje talent yo mwana lido mwana ave scouted kaende kwa kando ko mechi za yeso ngwere ngo yamono mashimo yoro seti ya Steve Mwaka aso prosili team ye ndengo challenge ba tunaona governor we county lere minister of sport ye radio facility lere no no mwe tuba de nyowe mu matoto won beke ke mnyonye mira boys ali township ire ke mnyonye saba ko nyamaya nekende ire nyonye tukebera ire to tuara talent sibe balance everywhere to te verro ni soka but nyonye kine ine effort for that talent bona itu coaches ukifanya hivi kasi ite kwa mororo ndoko train ya bana iko baomo so that can be able to train ya bana kwa sana ngoro challenge ane nene na CBC kutoja ikene kigira na irimono asa bana ba CBC apart from sciences ikene kigira to sport science mwana go joye ni kwa ndio wewe karasi mwancho murigeria gwikiragwo no tuikira omwerio bwemese kionga chinsenye ase obutuko bwega no gusaba kwaninga kwanyara ko bago kwemanya na gwesemia saria ne kiwa siri tukeriga mbakire mbyo muna bali kibaito bamangana bani kya yonsi ngochara sencherengia koganerio obutuko bya na bigo kwendra kwego kenemero biria gendrete ya Getembe TV asembeo ngogotigera umuroberio bwa hapo vipi oyokoretwa asore na eresama miyenda bose 001 chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson nerto wase studio ya kabere tomirana nda sembeo nyasaye kawanje hapo vipi yo yenga Getembe TV nainde oyo nomoro biri kuri kwanga hapo vipi okoretwa 9001 ashitochi komrana nabagaka abangina abasaye egeretu bolia maswali gaiga maboli ga naria egeretu nyara kuba togo sekamo so Vincent litukolio mwali gos ndigwa jaeta konyora labor pains ndero kono ndoji okay yeah ngiora te yabantu egere mbanyora egedoto korokanga labor pains ero kibara tiga kwanza all right my friend tuendelee namna hiyo labor pains ndiya chagete gukoria yarandira aro nakurange amatukata toiga inki keri gekogera gosoma ontonyora labor pains abeli nabakonyore muri nabantu abange
asengencho igoro yo kuna kwayanira nigo kwanyora ngati kwanyore 99 tari kwanja kwao. Ala afu no nyare ko toa duru sa kuaminika. Duru ya kuaminika. Duru ya kuaminika ni kama ukiambiwa kitu unachiamini, yani unaamini hiyo kitu. Kwanya kwa duru za kuaminika. Nasikianga lakini sichai kuwa na nini yao kuwa na ati naweza kuwa na business yao, lakini inasikianga. Unasikianga duru za kuaminika. Ndobo ntonkero tokuro kanga dichotomous key kwanya ukigwa dichotomous key umondara kwa dichotomous key eno ire njinza ire sababu nanga karakwa ngika chibunanga yetumia na banguira. Alafu ntonkero tokuro fungo ngero gya chirike korko nga dichotomous key fungo giko igora kirase andon sora osora gende orojora kanyora nokore kitingo nyara gukigora sababu ne kingo kegoleke fungu ekina chira kwa bo muibi na igora kerasi ni bera bantu. God have mercy upon us. Ko tokoro nga dichotomous key metana ne kibungu kyenyomba continue no ke bwate kibungu kyenyomba na tika nyomba nga ingo era bibo mbalio. Okay ntongero tokoro nga dichotomous key no ke maete dichotomous kebungu na igule kebungu nabo igo ya nabo ndimuyande. What? Okay no bwate dichotomous key dichotomous key timbwatiara continue. Okay magokorege ndongero tokoro kanga cash crop na cash money etofauti ne riero Cash money go tiene que ndiko kora kegima o tariko okebekera umusara bengi na yende cash crop neri nego ndiko beka kibate mpesa. God have mercy upon us. Yani bengi ya account. Yes. Tofauti kiero egati ya cash crop na cash money. Cash crop ingali itoke ngwenduma. Cash money bwata litoke nga 200. Yes. Enere tofauti ero. Niko. Jesus is Lord. Alafu ndongero tokoro kanga cash crops na cash money. Tofauti kiero. Cash crops yes wasi chwa cash money ni ile ya kutoa. Ni ile ya kutoa. Tofauti ya TP na TB ne rie. TB na TB. TB ne okorora na TB endene TB etokolige TB. Hey, come look at this. Tofauti kiero kati ya TP na TB. Nasikianga iko na tofauti. Tofauti yake ni gani? Tofauti yake pesa yako iwezi kupotea. Ukiweka pesa yako unaipata. I don't want peace. I want problems always. Tofauti ne riero egati ya TP na TB. TP toboa yani TB tembea bora na BT TB na TP TD yetobwate benge koro kuna Diamond Trust Bank TP na TB no borore ndwere getembe sane koro ku tuberculosis. Inginero ya chire koro kwe power bank tumatinga gose kweri kiriorora power bank na bege torro bono tika kwende chire ko ne pesa kwa beka ko sene mshwari kwanyora nga muno gochiko kwende ko sene placement yo chokoro sene raini nyesi myaziri kwanyora chiba se chasikira nirgo mechons. God have mercy upon us. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sesenigwa Sabato cannot go unmentioned in any household. Sabate ya sumurubelio osesenigwa nigo tonyora masemo kurwa ase eskuru yes secondary yabongonta 7 the Adventist High School. Iminyeri bari Masaba. Anganta SDA High School.
bwata etariki amonentwe Getemba Television Getemba FM 102.7 ne timu embu kigima ya Getemba Television na karabana ba korokya ebintu ne biga Ebirende. Remember verse comes from the book of Proverbs 1 verse 7. And it's chapter 18 verse 24. And it says, there are friends who pretend to be a friend, but there are friends who are more closer than a brother. He said, let us build the world. That's the word of God. They will be doing their best because they are always the best. Tune in. Kurachinse kuminebiri kuika ekrotu kura umrubilio yega. Only the best bride in town. Only from Getemba Television. Bungunta High School is the place to be. Twabarganirie egere tusangamo asoko rokia matera magana yomotwe na ibinde birabe bikorokana ritukebye sabato ekatwa abto sasima igo karibu karo ya moito abari mbonsi bare na baba tebra karibu rituke Getemba Television ekionga kiamamogusi. Mange abaswati kirongi nini ikirwaga ni yizigati usoka siku. Look for a skirt outside there, but inside the compound it's prohibited. All right? Nyanchama. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai Nyanchama. Kwani ndagire yokuri? Minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atita na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole yanta kama. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Speak. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge. Aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngakyo borwere bwe sukari bo somo bero woime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo bero. Walfiti itosomete chinjereza tojokorwa ya marwaire enjere ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids,
ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigotumika esokorwa lya marwaire njirende yagate tusomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia